Nagdumaran Tacloban City Veterinary Office nga Catch, Neuter, Vaccinate and Release o CNVR Orientation ha Barangay 57 White Lane, Sampaguita, hanika 26 han Pebrero. Ginatenderan naman inihan mga opisyales ng tinaglawas han nasabi nga barangay. Tumong naman ang aktibidad nga makakuan mga matender hin mas maupay nga panggintindi. Kanit iton inisyatiba ng opisina ha Animal Welfare ng paglikay iton rabies. Ginkarawat naman ang mga partisipante ni CVO Chief Dr. Eunice Alcantara. Samtang ginpresenta ng ginisgutan ni Dr. Jodel T. ang mga detalye han programa. Halay naman nga bahin nakapagbakuna nga nakapagrehistro ang opisina hin 51 kahayo pa Barangay 50A, samtang 57 naman ang nabakuna nga narehistro ha Barangay 50B. Ngandi kang didiha Bombo Radio Tacloban, ini Bombo Renzo Lisiges, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!